Үөһээ Бүлүү улууһун Далыр нэһилиэгин сэттэ туруйа уолаттардаах Васильевтар дьиэ кэргэн оҕолоро ийэлэрин төрөөбүт күнүгэр видеоролик оҥорон бэлэх ууммуттара интернет ситимин нөҥүө дойду араас муннуктарын тилийэ көтөн үгүс дьону уйадыппыта, сүрэҕин долгуппута. Наһаа утуйан туран бараммын аан бастакынан бассааппын арыйабын. Арыйбытым арай эҕэрдэлээбиттэр уонна видео сылдьар. Ону эмиэ туох видеотын ыыппыттара өйдөммүт. Памятым туолан хаалар билин видеоны арыйааччым. Онтон арыйбытым бэйэм оҕолорбун кытары олорор эбиппин. Онно наһаа үөрбүтүм, соһуйбутум олох. Наһаа ынырдык соһуйбутум, үрдээхтик соһуйбутум. Соһуйан үөрбүтүм оттон уже төрөөбүт күнүм бүгүн диэн уруйдаана халлаан ас астыы охсубуттара уолаттар. Онтон дьаһаан ол онто ити туохпут инник тарҕанан барбыт этин нэһилиэнньэҕэ. Бастаан күүстээх наалаах диэн этэ. Онтон итинник тарҕанан ити. Ол кэнниттэн сахам сирэ киэҥ да эбит, элбэх да иһит баар эбит, араас сирдэртэн эрийэллэр. Даже Иркутскайтан, Новосибирскайтан кытта эрийэллэр этэ. Эрийэннэр сүбэлэһэллэр, сүбэлииллэр, сүбэлииллэр, махтаналлар. Эһэттэ буолуоҕа диэн олох үөһэттэн олох айыллан кэлбит оҕолор эбит онон маннык мээнэ бэриллибэт диэн олох дьиҥэрэккэ кэлэрдэр. Күүстээх санаалаахтан олох оҕобут эйигиттэн диэн. Уонна бассаапкаҕа эрдэлээн, махтанан, күүс-көмө бөҕө буоллулар. Мин туохха ити Ньурбалары сүрдээҕин һөҕөн сылдьабын, олох сүрдээх көхтөөхтөр уонна бэйэлэрин туохтарын дойдуларын киэн тутталлар эбит Ньурбалар. Ити авариялаан тыатар кэмҥэ уол мин уолбун Ньурбаҕа аймаҕым да дьонум да суох буоллаҕа дии. Онно Ньурбалар даже биирдэ дьонум кэлэннэр күүс-көмө буолан көмөлөһөллөр этэ. Аспын наадабын аҕалан биэрэллэр этэ. Ол курдук күн бүгүҥҥэ дылы ити Ньурбалар араас тыаларыттан ити Ньурба олохтоохторун билигин да билсэн хайыы тураллар, көмөлөһө тураллар. Махтанабын кинилэргэ улаханнык. Уус Алдантан, Амматтан тиийэ араас аҕай муннуктарыттан бары бассаабынан эрийэн көмөлөстүлэр аҕай. Уонна махтал суруктар бөҕө кэлбиттэрэ. Үрдээҕин биһиги үөрбүппүттэн бу саҥа күн передача оҕолор оонньоон баҕабыт Велик бассейн ыланнар уонна 36 аптека биһиэхэ үрдээҕин ити массаж уонна туох өттүнэн көмө велосипед оҕолорго биэрэн үрдээҕин көмөлөстө. Уонна бу олохтоох депутаттар уонна администрация баһылыга Георгий, Георгий ким Егорович. Сыл эрэр дугуна анараа өттүгэр Анна Семеновна икки атаҕар эрэллээхтик дугунан, алта бухатыыр оҕону төрөтөн, кимнээҕэр да дьоллоох киһи сүрэҕин анныгар сэттис уолун илдьэ сылдьыбыта. От ыйын өҥүрүк куйааһыгар улуус киинигэр айаннаан иһэн, эмискэ бүттүүн дьиэ кэргэни хара былыт сатарыйбыта. Билэр уол баар этэ. Ханна пахабыды. Баар ханна ханна пахабыды. Наһыкка олордорунан ийэбитин өлбүтү буола. Баа бэйэбит өлбүтү буола, баа кутаан таабын буола, ханнатын баа хайдах буолуу билбэт этэ. Отоннук оҥхойго массыынанан ол оҥхой балыытыгар биэстэлэ көрөн көрөн истэн бэттэлэтэн ылбыта. Ийэбитин бэйэтин дьаҕына сирин уҥа туспута уонна туох күннэ Ол онтугар бүгүн улахан эпэрээссийэни барбыта. Онно хас үс уһун барбыта. Асыннаҕына кытта барсына. Оһутан Ыал аҕата үлэтиттэн уурайан уу кырбас оҕолорун кытта бэйэтэ хаалбыта. Онтон ийэлэрин Ньурбанан, Дьокуускайынан улахан уол Вася илдьэ сылдьан көрөн-истэн, аһатан-сиэтэн, Саҥа дьыл саҕана дьэ дьиэлэригэр кэлэр буолбуттара. Анна Семеновна улахан эчэйиини ылбыт буолан, урукку олоҕун букатын өйдөөбөт этэ, онон дьиэ кэргэнин кытта саҥаттан билсиспитэ. Улахан уол Вася көрбүтүм. Олох кыра оҕолуу көрбүтүм миигин. Бэйэм трубканан аһатар этэ. Онтон ложканан аһатар буолбута. Туалеппын, ити уһун ванналанарбын игин барытын бэйэтэ хайаан көрөн истэн сылдьыбыта. Аны үлэһиттэр санитаркалар, ыарыһахтар сөҕөллөр этэ. Бу хайдах уолуҥ эйигин көтөҕөн илдьэрий кыайарый диэн. Онтон кыһалҕа кыһыйар буолтан көрөбүн диэн үчүгэй баатыкатан эмтэнэн кэлбиппит. Улаханнык уһуох тугу да өйдөөбөппүн наһаа. Улаханнык билбэппин наһаа. Тугу да дьоммун кытары хаҥа саатыыбын. Оҕолорбун эмиэ айбыы мин элбэх оҕолоох буолуохпун дии санаабытым баста. Уонна оҕонньорбун соһуйбутум оннуттан бэйэтэ кэссиэҕэ. Билиэхэ билиэхэ бүтүн миэнэ ылбыта. Бастаан операцияны тахаман билбэтэ. Кинини уолу Вася онно балаһатым. Ол кэпсэтэн бастаабын көрөн хаалбыт диэн билиэн Онтон үөһэ били этэҥҥэ кэлбиттэрэ хомуйдуна. Онно эмиэ миигин көстөн таҕыста этэ Анна. Онно киирэн көстөргө кими да билбэт буолла да наастабын хайа оҕолор кэлэн күллэрэр идэтин күллэрбитим. Это били иһэр баарда. Онтон били ханьыһар булааты били. Өссө хаарын иттэммитэ буолла. Биһиги хааллахпыт, кыыһыраммыт били. Бараалы тахааллахтааты буолан били. Онтон били эмиэ хаалан баран иһин уолбут дьонуман хаҥадылаан кэлбит диэтэ. Ааты барыгаатын оҕолорбун бэйэм көрөн. Онон дьоннорум ити далырым дьонойун манна ааҥка дьонойун дойдум дьоно бары көмөлөстүлэр. Сэттис уол Дьулуур этэҥҥэ күн сирин көрөн, тохсус ыйыгар барда. Ийэлэрэ аҥардас уҥа илиитэрэ бэйэтин баҕатынан хамсыыр буолан, бэйэтэ эмиэ кыра оҕолуу бүөбэйдэнэр. Дьиэ ис-тас үлэтин барытын аҕалара уолаттарын кытта оҥороллор. Быйыл сибиинньэ оҕолорун ииттэн, теплица туттан, оҕурсуу, помидор олордубуттар. Бу бастаан теплицэтин туппуппут. Онтон маана ыланна туохта ото хиэмэлэрин хайдалааппастан арсадалааппыт. Ото одолааппыт хорто атылаһан ылбыппыт. Быраттарым мантан кэлэннэр аатыдаана хэвки диэн туран ылан ийэбэ тиэн бэлэхтээбиттэр инэ да. Маамам хэвки диэн ыла үөрэн маабыта. Оттон кээһэли уу кута уу кута кэлэн баран көрбүппүт оохсулар бутуктар этэ. Аны өйдөөн көрбүппүн идьэ киирэн онно хэвки кэлэн бэлэхтээн тураллар этэ. Онтон хин үүнэн эрэллэр. Икки кабачок баар. Онно бу арааһынай баалар, оҕусула баалар баа. Дьэ бу быйыл үүнэн эрэ үүнэн эрэллэр. Оны эдьиийдэби кэлэн көмөлөһөллөр. Эдьиийим онно ким мамам дьүөгэлэ кэлэн көмөлөһөр. Маннык маннык канан хора кырыйан иин биэрэллэр. Күҥҥэ күҥҥэ биир дуу кылабын. Биир биир холуду хас биир үүнээйигэ. Иһин үчүгэйдэр. Уонна туох кутабын? Фрукталар хахтарын кутабын. То билбэт эмиин биэрэллэр диэбиттэрин иһин. Бу былыр эмиэ помидор олордон эрэбит хаҥа. Эмэ типисэтин бэйэбит туппуппут. Ойууртан массыына аҕаламмыт. Тэн бу күүтэн-күүтэн бүтэн хэбит килээн эрэр. Күҥҥэ күн көтө-көтө уу кутабыт. Холуо аҥаарын. Аайы ууну кутаат диэбиттэр уонна тымныыга туран хэбир диэбиттэр. Онон хасыдаайа аһан кэбиһэҕин, уонна кээдьи хабаҕын. Бу билигин уже бэйэлэрэ тус-туһунан санаалаахтар, тус-туһунан туохтаахтар. Били баҕа санааларатын бу дьарыктаратын. Ким эрэ тиэхиньикэ өттүгэр, ким эрэ ас өттүгэр. Ону кинилэри кытары аһаҕастык уонна олох ис дууһаттан олорон били үчүгэйдик олорон кэпсэттэххэ ити санааларын. Онон дьиэбитигэр кистэлэҥ дьон олох аһаҕастык кэпсэтэбит. Антон кыыс оҕо туга илиитэ тиийбэтэ биллэр, дьиэ илиитэ дьиэҕэ биллибэт тиийэ биллэр. Санаабытын түһэрбэппит олох атахпар туруом, иҥмир хайан да туруом диэммин эрэл баҕа санаалаахпын. Олох хамнаабат этим ээ. Онтон да ити массажтааннар ити эмтэнэн бу дьиэбэр кэлбитим кэннэ аҕабыт хайаан бу олох мин хайаан да манна ылыахтаахпын, мин хайаан да манна тиийиэхтээхпин диэн Оннук хаалааһынтан илиилэрбин хамнатан. Олорорго ити үөрэнэн бардыбыт. Бу илин билигин хамныы үчүгэйдик, но били олох били хайаан хаалар хороҕор. Хамнаабат буолан, билим улахан олох. Улаханнык хамныы сатаабат. Күүспүтүнэн хара күүспүт. Били хайдах авария били хайдах туттан охтубуппунан оннук баран хаалбыт хайдах маннык илии маннык ыйан бара сылдьар. Итиигэ тахсыбаппын аһаа. Итиигэ таҕыстым даҕаны уже били хараҕым хараҥаран киирэн барар. Тулуйбаппын итиини били пластмаһым уонна тимирим хайыыр быһыылаах. Дьэ ону күнү быһа маннык бииһи көрөн ба олоробун ону били олоруталлар олорор миэстэбин. Уҥа-хаҥас хайыһыннаран биэрэллэр төбөм хамнаабат. Аллараа да үөһээ да ойоҕоспор да барбат. Олоро сирбин уларытан биэрэллэр. Күнү быһа миигин бэрэлииллэр, киллэрэн таһааран. Баҕаһынан Наутин атаатылар олорор диэн. Турары баҕарабыт. Бэйэтэ күүстээх аалах буолан ити. Кинини этин олоробут кырдьык. Билигин да үлэн хамаандалаан хайаан сүбэлээн амалаан олоробут. Уолаттар барыта хайыы. Улахан уол Вася онус кылаас буолла, Владимир тохсус кылааска таҕыста. Айан бэһис кылаас, онтон Эрсан төрдүс. Айархаан үс сааһа, Арчын иккитэ, Дьулуур тоҕус ыйа буолла. Дьиэ кэргэҥҥэ тоҕус киһи баҕа санаата билигин барыта биир эрэ. Ийэбит эрэ тэҥҥэ буоллун, икки атаҕар турдун диэн. Мама, мама, мое сердце, я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в детстве.